хьакъ лаьа, шайн шахӀваташ, шайн лаамаш, шайн сакъераш, самукъанаш оцу хӀуманна, оцу боданаш чу гӀулий, баккъалла а, юханехьа боьрцу уьш Далла Ӏеса хиларчу. Шайн догӀмаш шайтӀанашна дӀадухку цара. Баккъалла а Дала тӀаккха боху: «أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى». Дала Ша Шен ер йолуш йолу нийсонца шайн тиларца йоьхкира аша. Нийсо йоьхки аша тиларх, боху Дала. «فما ربحت تجارتهم». Баккъалла шайн охьаэцарехь сама ца йи шуна уьш. «وما كانوا مهتدين», нислур болуш ца хилла уьш, боху. Баккъалла, вай тахана мархин бутт чохь, марханаш ца кхобуш дуккха а бу, ша бусулба ву олу цо. Ткъа бусулба хилар мича хӀуманца гойту цо? Ламаз деш и ца хилчахь, бусулба нах цхьаьна кхетачу меттехь, кхуза вогӀуш и ца хилчахь. Баккъалла марха шен Дала фарз дина долуш долу, баккъалла шен тӀедиллина долу фарз кхочушдеш ца хилчахь. Цуьнан хӀун хало хиллера? Шен шортта дӀа ма ду и Ӏуьйкъана. МаьркӀажехь юха шортта дӀа ма ду уьш кхобуш ду вай марханаш. Вайгахь хало ма ца хилла. Баккъалла элчан, цуьнан асхьабийн керла езаш. Абу ХӀурайрас боху, ша вара боху цхьана дийнахь. Меца вара ша? Аравелира ша. Ша лехар яа, цхьа да а вацара шен нур йолуш. Ша лехар массо а вара ша сан меца. Аса дийнахь мархин бутт бацара. Меца вара ша. Шен гира новкъахь вогӀуш Абу Бакр. Ша элира цуьнга: «Я Абу Бакр, баккъалла Къуръан дешахь шена». Цо шен Къуръан дешира боху. Шена лууш дацара цуьнгара Къуръан. Ша цо чуьйгур вацара теша. Ца вигира ша. Ца кхийтира шен хьолах. И а хиллера меца. Баккъалла Ӏумар вогӀуш вайра шена. Я Ӏумар! Элчано хьайга дийцина аят дешахь шена. Ӏумара шена аят дийшира, баккъалла ша цуьнан аяте ладогӀа коьрташ ма дацара, ша мацалла дан хӀума доцуш, ша чу ца вуьгу аьлла сатеснера ша. Юха элчано кхайкхира, элча вара новкъахь вогӀуш. Ша элира цуьнга: «Я Мухьаммад, Къуръан дешахь шена». Шен бӀаьргаш чу хьаьжча, шен кхолар, шен дегӀ цунна гичахь кхийтира шех: «ХӀай Абу ХӀурайра, хьо Къуръан лууш ву те, я меца ву те хьо?» «Я Мухьаммад, ма меца ву ша, хийлаза денош ду-кх шен, лугал цхьа хурман дакъа кийра до хьо». Ша хийлуьйсуш Ӏаш волу масане денош ду, я Мухьаммад. Хьан валахь аьлла ша вигира цо. Юха Ӏумар Хаттаб боху Абу ХӀурайрас цхьана дийнахь. Ӏумар Хаттаб, Абу Бакр шаьш даханера элча волчу. Мацалла яра шайгахь. Элчано элира шайга: «Иштта ша шуна массарна шена еана цхьа сагӀина хурманаш яра, хӀоранна ша кхоккха хурма лур ю шуна». ХӀоранна шайна кхоккха хурма елира цо. Баккъалла, и кхоккха хурма хьаэцначу хенахь, Абу ХӀурайрас боху, цхьа хурма йиира ша, чӀогӀа меца вара ша. И цхьа хурма а йиъна, ши хурма кисана юьллуш вара ша. Элчано боху шега: «Я Аба ХӀурайра, хьо хӀун деш ву? Ша хьуна кхоъ хурма елий, цхьаъ йиъна, шиъ кисана ма юьллу». «Я Мухьаммад, цхьа гӀийла нана ю шен цӀахь. Ма дукха зара ю цуьнан кийра яа мегар. Ша чуьра хьалха маца елий те шен нана? И ши хурма цунна дӀаяхьийтахьа шена». «Я Аба ХӀурайра, и ши хурма яа хьайна цунна. Кхин кхоъ ю шен цӀахь хурма. И кхоъ ша дӀаяхьуьйтур ю хьан нанна». Баккъалла и халонаш гинера царна, оцу хьолехь болуш марханаш кхабара цара. Делан некъахь хало лара цара, цара и хало Далла хастам беш лара. Амма вай тахана мархи бутт тӀебеачахь, хӀинццалц чекхболуш лаьттара бохуш, денош дагардо. Баккъалла, хӀара мархи бутт Дала вайх къинхетам бан вай баийтина ма бац. Дала ца лаьа вай мацдала лууш, Дала баийш ма бац. ХӀара фарз дина ма дац вайн Дала, хьо мацвала лууш, я хьо мацвелча шена пайда хуьлуш. Баккъалла хьоьга хьайн дика дайта, хьуна хаьржина хӀара Дала мархи бутт, хьоьх бина къинхетам бу хӀара Дала. Баккъалла а Делан некъахь ловш йолу хало, хало яц, ахь ийманца и дӀахьуш елахь.